Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunataka kuimba nyimbo mbili za sifa. Na tunapoimba, I want us to give our God 100% praise. Hallelujah. Hallelujah. Amen. It doesn't matter how the weather is. What it matters is how you are going to worship, to praise Him. Hallelujah. Makofi. Wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu kweli. Wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu kweli. Wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu kweli. Wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu kweli. Wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu. Anatupenda, anatujali, wacheni Mungu aitwe Mungu kweli. Wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu. Yeye ni Mungu anayefanya wale wake waishi kweli. Wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Baba aitwe Baba, wacheni Baba aitwe Baba kweli. Wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu.
kwa ajili yangu. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza